Malinga ndi chikalata chomwe unduna wa zaulimi watulutsa, mtengo ogulira chimanga tsopano ndi 900 kwacha pa kilo, mpunga osapuntha uli pa 1500 kwacha pa kilo, soya adzigulitsidwa pa 1700 kwacha pa kilo, pomwe mtengo wa khobwe ndi 1600 kwacha pa kilo, ndipo nandolo ali pa 1500 kwacha pa kilo. Kuphatikiza apo, chikalatachi chati mtengo woyambira kugulitsa nyemba zosasakaniza ndi 3400 kwacha pa kilo, nyemba zosakaniza ndi 2500 kwacha pa kilo, pomwe zakayera zidzigulitsidwa pa mtengo wa 3000 kwacha pa kilo. Undunawo watinso mtedza wakuswa udzigulitsidwa pa mtengo wa 3500 kwacha pa kilo, pomwe mtengo wa mtedza osaswa awika pa 2000 kwacha pa kilo. Chikalatachi chatinso tsabola azigulitsidwa pa 7000 kwacha pa kilo, chitowe 3500 kwacha pa kilo, paprika 3800 kwacha pa kilo, pomwe chinangwa komanso mkaka zidzigulitsidwa pa 1000 kwacha pa kilo komanso lita. Mneneri wa unduna wa zaulimi Asalome Gangire wati undunawu wayika mitengoyi pofuna kuteteza alimi ndi kuwathandizira kuti apindule pa ulimi wawo. Apa undunawu wapempha onse omwe adzigula mbewuzi kuti asagule pa mitengo yotsika, ndipo ati undunawu ukugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti alimiwa asaberedwe. Pamene zateremo tikuwalangiza anthu onse amene amagula mbewu komanso mavenda komanso alimi ake kapena kuti wina aliyense sakuloledwa kugula chimanga kugula mbewu ina iliyonse pa mitengo yotsika ndi imene yakhazikitsidwirayi. Ndipo tikuwadziwitsanso anthu kuti kugula mbewu pa mitengo yotsika imene yakhazikitsidwirayo ndi mlandu, ndipo anthu akuyenera ndithu kuti adzigula mbewu pa mitengo yovomerezeka imene yakhazikitsidwa. Ngati tikuwachenjeza anthu onse amene amagula mbewu pa mitengo yotsika kwa alimi kunena kuti umenewo ndipo ndi mlandu, ndipo akapezeka adzazengedwa mlandu. Pakadali pano katswiri pa zaulimi Atamani Nkhonomvula wayamikira boma potulutsa mitengoyi, poti ati ipereka mwayi kwa alimi kukambirana moyenera ndi ogula. Apa Amvula ati mpofunika kuti boma lidziwunikanso mitengo ya zipangizo za ulimi zomwe alimi akugwiritsa ntchito pokhazikitsa mitengoyi, poti ati kusawunika bwino kukhoza kukhudza ntchito yolimbikitsa kuchita ulimi wa bizinesi mdziko muno. Zimene lachita boma ntauna kuti zabwino chifukwa choti zithandiza alimi kuti akhale ndi chithunzi chabwino kuti akayamba kugulitsa mbewu zawo mwina pa mtengowu ndiye kuti phindu litha kupezeka. Komabe mitengo imene yatulutsidwayi mwina alimi tatsimikizire kuti ngoyambira chabe imene ikutipatsa chithunzi, koma mtengo umene tingagulitsire kwa trader kapena kuti kwa mavenda zili pakati pa ife kana pakati pa alimi ndi matrader agwirizane kuti mtengo wake ukhale wotani. Farm gate price amayenera kuti azionetsetsa kuti amulimi akalowetsamo zonse zimene angalowetse azitha kupeza phindu pamapeto pake. Tempo ofunika kuti boma pamene lokhazikitsa minimum prices azionetsetsa kuti zikupangati reflect cost zimene amulimi walowetsa kuti kupeza phindu. Malinga ndi unduna wa zaulimi, mitengoyi ikuyenera kuyamba kugwira ntchito kuchokera pomwe ayilengeza. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Akuluakulu oona ntchito za ulimi ati ulimi wa m'magulu ungathandizire kwambiri ntchito yoonetsetsa kuti alimi akukhala odzidalira pachuma, komanso kuti ulimiwu ukuthandizira kutukula chuma cha dziko lino. Mkulu oona ntchito za ulimi mchigawo cha Machinga ADD Adric Banda wanena izi kumangochi pamene amatsekulira maphunziro a masiku 5 alimi omwe akugwira ntchito zawo mu gulu lomwe lili pansi pa dera la zaulimi la Mayiwa. Owen Mavula ali ndi ripoti. Akatswiri pa nkhani za ulimi akhala akufotokozapo kuti ngakhale pali ndondomeko zokhazikika zofuna kuthandizira alimi am'magulu kuti adzipeza upangiri opititsa patsogolo ntchito zawo, chiwerengero cha alimi omwe ali ndi chidwi chokhala m'magulu ndi chochepa m'madera ambiri mdziko muno. Pozindikira kufunika kolimbikitsa alimi kugwira ntchito zawo m'magulu, akuluakulu a khonsolo ya boma la Mangochi akuchititsa maphunziro a masiku 5 a gulu la alimi omwe akupezekera mdera la Mayiwa. Polankhula pamene amatsekulira maphunzirowa, mkulu oona ntchito za ulimi mchigawo cha Machinga ADD Adric Banda ati kulimbikitsa ntchito za ulimi kudzera m'magulu kungathandizire kuti alimi atukuke
kamba kuti mu umodzi akhoza kukhala ndi kuthekera kokolola zambiri ndi kupeza phindu lochuluka. Choyamba tikumbukire za masomphenya aboma lathu Malawi 2063 amene akamba za nsanamira zitatu. Nsanamira yoyamba ikutikakamiza kuti titukule ulimi komanso malonda akatundu ochokera ku ulimi, zimene zizofunikira kwambiri. Choncho kukumana kwathu kwa lero pamene alimi amenewo akupita ku training imeneyi tifuna tiyankhe nsanamira imeneyi. Pamwambo otsegulira maphunzirowa, banki ya First Capital yapereka cheke cha ndalama zokwana 6 million kwacha kuti zithandizire ntchito yoyendetsa maphunzirowa. Mkulu woona ntchito ku bankiri mchigawo chakumwera Alinda Msukwa ati iwo amazindikira kufunika kotukula ntchito za ulimi kamba kuti zili ndi kuthekera kobweretsa chuma chochuluka mdziko muno. Ife ngati banki ya First Capital Bank timafuna tipange tibweze kwa makastomala azimene amatipangira. Makastomala amafarmers ndi makastomala athu amene amayika ndalama m'maccount, mabank account athu, ndipo chifukwa cha zimene zizi timafuna tibwezerese the money that they give to us, kuwabwezeresa iwowo ngati kuwapanga support. Kuwapanga support tinaona kuti tipereke 6 million imeneyi kuti ithe kupanga wapanga train kuti aphunzire malimidwe anyuwa atsopano. Ndipo mmawu ake wapampando wa gulu la alimi la Maiwa Yusuf Muhammad wati maphunzirowa awathandizira kudziwa momwe angapitisire patsogolo ntchito za gululi kuti ziwapindulire. Bungwe la World Food Program ndi limodzi mwa mabungwe omwe akuthandizira kuchititsa maphunzirowa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Boma lakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito ya STOSA yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ulimi, chitetezo cha chakudya komanso malonda pakati pa mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa SADC. Tiyindi zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula. Kukhazikitsa kwa gawo lachiwiri la programu ya STOSA kukubwera pamene Malawi ndi mayiko ena kumwera kwa Africa SADC akukumana ndi mavuto a njala, kusintha kwa nyengo komanso kuchepa kwa malonda a ulimi. Mlembi wa ulimi Erika Maganga ati gawo loyamba linathandiza kwambiri potukula ntchito za ulimi, maka za misika komanso kufufuza mwachangu matenda mbewu ndi ziweto. Iwo ati gawo lachiwiri liwonjezeranso pa ntchito yochita kafukufuku wa zakudya zopatsa thanzi komanso kufikitsa mbewu zatsopano kwa alimi ambiri. Tikuyang'anano kuti kodi tikhoza kulimbikitsa bwanji maybe zinthu zosiyanasiyana zimene zimathandiza kuti tizipanga trade nkhani zogulitsana zinthu kapena kupanga export kapena kupanga import zinthu mu Malawi. Le project imeneyi ikutithandiza kukonzanso ndondomeko zathu zimene timazitcha sanitary and phytosanitary standards kuti tizitha kupanga na trade kugulitsana zinthu kumayiko oyandikana nawo komanso ngakhale akutali. Komanso itithandiza kwambiri kupeza information, market information system imene tili nayo kunduna za malimidwe imene imatithandiza kuti tizitha kukhala ndi information yoyenerera kuti kodi zinthu kunjako ma prices kandi maimo mono kuchokera kunsanje tuchitika mitengo ya zinthu kuyenda bwanji, zimene zimatithandiza tikamapanga ma decisions osiyanasiyana ngati kunduna. Bungwe la FAO lati programu iyi ilimbikitsanso ntchito zonse za ulimi kuchokera kumunda mpaka ukafika ndi katundu wa ulimi kunsika. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Jacob Nyilongo ati programu iyi ithandiza alimi ang'onoang'ono kukhala ndi chidziwitso cha mmene angapindulire ndi ulimi monga bizinesi. Ife ngati alimi tipindula mchita zingapo. Tamva mmene yamapanga ma presentation mu nthawi ya launch kunena kuti program imeneyi akuyang'ananso maphunziro amene aona mu phase 1 mwachitsanzo ndondomeko ija imayang'ana kwambiri kalondolondo wa alimi zimene zithandizira kuti unduna wa malimidwe uthe kuti ukhale ndi kuthekera wakuthandiza moyenera alimi osiyanasiyana pa zimene alimi akusowa. Ntchito za mugawo lachiwiri la programu ya STOSA zikhala zikuchitika mpaka chaka cha 2028. Bungwe la European Union ndilo likupereka thandizo la ndalama zogwirira ntchitozi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa malonda ndi ulimi wa fodya la Tobacco Commission lati nsika wa fodya wa chaka chino autsekulira lolemba sabata yamawa. Ofoletsa nkhani ku bungweli a Teleforas Chigwenembe
ati alimi komanso ogula malondawa akonzekera kugula fodya wa chaka chino. Kutsatira zokambirana ndi alimi ndi kampani zogula fodya, akuluakulu a bungwe la Tobacco Commission ati ndiokonzeka kutsekulira malonda ku msikawu. Sabata ziwiri zapitazi akuluakulu a TC amakumana ndi magulu awiriwa kuti amve ndalama zomwe zalowa mu ulimi wa chaka chino ndi cholinga choti akhazikitse mitengo yabwino ku msikawu. Mneneri wa bungwe la TC Treforas Chigwenembe wati msikawu awutsekulira pa 20 April ndipo zokonzekera zili mchimake. Ifeyo ngati Tobacco Commission ndosangalala kuti anthu onse okhudzidwa pa nkhani za fodya akonzekera ndithu pakali pano. Zokonzekera zili kumapeto ndithu kuti tiyambe malonda a fodya chaka chino. Munyengo ya malonda a fodya chaka chino, alimi akhala kupitisa pa msikawu fodya olemera makilogramu 197 miliyoni, pomwe ogula ati akufuna makilogramu 170 miliyoni. Ifeyo ngati Tobacco Commission tifuna kutsimikizira alimi kuti fodya yense amene tilandire ku misika yonse ya mdziko muno tichita chotheka kuti fodya yenseyo agulitsidwe, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti alimi nawonso akonzeka bwino, ndipo kuti akabwera ku msika akhala kutsatira ndondomeko zimene amayenera kuti atsatire kuti malonda ayende bwino. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulimi Tamani Nkhono Mvula walangiza alimi kuti aonetsetse kuti fodya wawo ndi wabwino ndi cholinga choti apeze mitengo yabwino. Fodya amene apite pa msika akakhale wa quality yabwino. Pangati quality ili bwino ndikuti zapangitsa kuti okula akawumirizidwe okula pa mtengo yabwino. Komanso mwina akapatse chikoka choti akathe okula fodya wambiri usana ndi mmene amayenera kuti agulire. Mwina ndiunetsa apemphali kuti pamene akupititsa fodya wawo ku msika aonetsetse kuti fodyayo ndowuma bwino komanso ampanga grade bwino komanso mulibe zinyatsi m'mabelo. Misika ya Chinkhoma ndi Limbi ayitsekulira pa 21 ndi pa 23 mwezi uno, pomwe msika wa Nzuzu awutsekulira pa 5 mwezi wa Mawa. James Kachepa, MBC Blantyre. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lakhazikitsa mitengo yatsopano yogulira mbewu kwa alimi kuphatikizapo chimanga. Msika wa fodya wa chaka chino awutsekulira lolemba sabata ya Mawa. Ndipo munkhani za masewero, konsolo ya mzinda wa Blantyre yati igwira ntchito limodzi ndi adindo oyendetsa masewero a mpira wa manja kuti magulu omwe ali ndi kuthekera kuthandiza masewerowa ayambenso kuthandiza matimu a mu mzindawo. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lapereka belo kwa yemwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Chichola Banda. Iwo akuimbidwa mlandu ogwiritsa ntchito molakwika udindo wawo pakati pa 2023 ndi 2025. Austin Fukula ali ndi ripoti. Bwalo la milandu lauza Chichola Banda kuti akuasenga mlandu ogwiritsa ntchito molakwika udindo wawo omwe unakhudza mgwirizano wa SFFRFM ndi East Bridge. Pa mgwirizanowu bungwe la SFFRFM linauzidwa kuti lipereke katundu monga matani a soya ndi fodya, ndipo East Bridge imayenera kutumiza fetereza koma feterezayo sanabwere mdziko muno. Ndipo pa pempho la belo, mkulu woyimira boma pa mlandu a Faustina Maere anati mbali ya boma inalibe chotsutsa pa pempho la belo. Kenako akhoti anauza Chichola Banda kuti apereke 2 miliyoni kwacha ya belo komanso apeze anthu awiri achikole pa ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha aliyense. Naso zikalata zoyendera azipereke ku bwaloli komanso azikaonekera ku likulu la polisi mwezi uliwonse pa tsiku lachitatu la sabata lachiwiri lililonse. Mmodzi mwa maloya oyimira Chichola Banda nda Jefferson Kadzipatike ndipo anapempha kuti bwaloli lilole Chichola Banda ulendo wa ku Namibia pa 19 mwezi uno, komwe akuyembekezeka kukagwira ntchito monga mtsogoleri wotsutsa mu nyumba ya malamulo. Izi abwalo anagwirizana nazo ndipo anati Chichola asapereke zikalata zawo ku bwaloli pa 27 mwezi uno
akadzabwera pa ulendo wawo. Akadzipatike akufotokoza. Ife takhutisidwa nazo chifukwa munthu akapasidwa belo pamakhala ndondomeko ndithu ndi zimene zili ndondomeko zimene akhoti ayika kunena kuti chiphaso choyendera passport iperekedwe ku khoti. Ndi ife tinapempha kuti popeza ali ndi ulendo opita ku Namibia anyamuka pa sabata pakubwera pa 19 ndi adzabwera pa 25 ndi timanena kuti iyayi mwina akhoti alamule kunena kuti passport isaperekedwe pano idzaperekedwa akabwerako ku Namibia ndi akhoti avomereza akunena kuti passport tidzayibweretse pa 27 April. Pakadali pano bwalo layimitsa kaye mlanduwu mpaka mtsogolomu pomwe achitchola banda asabwere ku khoti kudzavomera kapena kukana mlanduwu. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Boma lati liyamba ntchito yomanga msika wa makono omwe udzakhale wazipinda zosanjikana mzinda wa Mzuzu kuyambira mwezi wa Mei chaka chino. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yanena izi itayendera malo omwe kumangidwe msikawo kumbuyo kwa tchalichi cha CCAP cha Mzuzu. George Nkandawire wafika ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Atayendera malo omwe akulingalira kuti pamangidwe msikawo, Phiri anasonyeza kukhutira ndi ndondomekoyi ponena kuti ntchitoyi isintha kaonekedwe komanso momwe malonda amachitikira mu mzindawu. Mwazina, Phiri anati msika watsopanowu udzakhala ndi zipangizo zamakono monga malo okonzedwa bwino oyimikapo magalimoto komanso misewu yabwino yorowera ndi kutuluka kuti amalonda ndi ogula asamavutike mayendedwe. A president masomphenya omene amapanga campaign analonjeza kuti ayamba kumanga misika ya mmwamba ndipo popereka uthenga wawo ku parliament ananenanso kunena kuti misika ikuyamba ndipo Mei ikuyamba tinati tidzaone malo komanso anthu amene amagwira ntchito kuno amadandaula kuli matope ambiri olo mutati muone panopa ndiye msika sungobwera ukubwera ndi msewu omwe umene ukatulukire kuja. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomezani Nyasulu anati msika watsopanowu ukuyembekezeka kuchepetsa kuchulukana komwe kulipo m'misika ya mu mzindawu. Kubwera kwa project imeneyi kuthandizira kuti anthu amene amasoweka malo akhoza kupeza pamalo pabwino pamene azipangirapo ma business. Komanso china chachiwiri ndi choti msika umenewu ndi wa makono, msika wa makono wa upstairs umene ndi woyamba probably mu Malawi muno kuti tikhale ndi misika wa pamwamba wa ngati umwe ukubwera kunoko. Wapampando wa msika wa Mzuzu a Wiseman Mthali ati alandira mwachidwi ntchitoyi ponena kuti ndi chinthu chosintha zinthu potengera mavuto a m'misika ya mu mzindawu. Kubwera kwa msika wa makono kukhanga kuti watithandizanso kuti mavuto amene ajasovedwe. Iji nkhani ya nsewu kunali mavuto nthawi ya mvula makastomala amaliphira kuti atifikire kumene kuja chifukwa choti nsewu unali wamatope. Koma kubwera kwa msika wa makono atilonjezanso kuti nsewu uja ukukonzedwa kuyikidwa tala zimene zikuonesa kuti zitithandizanso kuti feso kamapangidwe athu a business akhale ngati kuti akupita pasogolo fuata makastomala azikhala kutifikira mosavuta. Ntchitoyi ikadzatha ikuyembekezeka kuthandiza amalonda ambiri komanso kulimbikitsa kukula kwa mzindawu ngati likulu la malonda mchigawo cha kumpoto. Ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi mliri wa kolera mu mzinda wa Blantyre, bungwe la Blantyre Water Board BWB liyamba ntchito ya miyezi itatu yopereka madzi aulere mipopi 870 ya boma mu mzindawu. Ntchitoyi ikugwiridwa ndi thandizo la ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la World Bank. Zambiri mulipoti la Themba Mwali. Mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board Yeremia Chihana ndiye wanena izi pomwe anayendera ena mwa madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi nthendayi. Iye wati iwo achita izi pofuna kuonetsetsa kuti munthu aliyense akutha kupeza madzi akumwa aukhondo. Through guidance ya Professor APM, Professor Arthur Peter Mtalika, we have directed and I'm directing that all kiosks, amene ndi outstanding bills kali ndi ngongole ndi ifeyo osetachosa salipiraso and for 3 months anthu ayambe kumwa madzi aulere aukhondo. Ndi intervention yakuti yachokera ku Blantyre Water Board. Koma kuponjezera apopo tanena kuti tipereka chlorine muzipatala zonse ndi ma hotspots onse kuti anthu ayambe kucha treat madzi aja open from open wells akhale treated.
komanso tithokoze a World Bank chifukwa atamva vuto lathu dzulo atipasa 100 million to use it for interventions. Feed the children atipasaso ma water treatment chemicals targeting 2 million households as an immediate relief. Ena mwa malo omwe anayendera ndi chipatala cha Bangwe komwe kwapezeka anthu 19 odwala nthenda ya kolera. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Innocent Mvula wati thandizoli ladza mu nthawi yake kamba kuti mzinda wa Blantyre ukuvutikabe ndi mliri wa kolera. Vuto lalikulu limene tinaona kuti likupangisa kuti kolera azinka akupita-pitabe pasogolo ndi madzi aukhondo. Chifukwa choti kunoko anthu sakumwa kwambiri madzi aukhondo. Ndiye mmene a Blantyre Water Board abweresa ma supplies awawa komanso ndi mmene anenera mucha kuti a president athu anena kuti for 3 months kwa miyezi 3 madzi aperekedwe kwa ulere. Izizo ndizoti ifeyo ngati akoza umoyo tikuzilandira kwambiri. Tikuzilandira chifukwa choti kolera kuti tikathane nayo sife tokhaza umoyo koma imafuna kuti ma players ambiri ngati mmene apangira Blantyre Water Board akathe kubweramo. Ndipo amfumu ankhukuteni akumpingwe ku Bangwe ayamikira boma kamba kamadzi aulerewa. Ife chimenechi tachilandira bwino kwambiri chifukwa sitinali oyembekezera kunoko kumpingwi kuti boma lingatipase mezi 3 yokuti tizimwa madzi aulere. Ndeti kuthokoza kwambiri a Professor Peter Mutharika malumikizana ndi akulu a Water Board kubwera kuno kumpingwi kuzatilimbikisa ndi kuzatipasa mezi 3 yokuti tizimwa madzi aulere. Tikuthokoza kwambiri boma tonse akuno tikulifunira boma a Peter Mutharika tikuwafunira zabwino zonse popeza ziko lino ndi lalikulu azathandizanso anthu ena mmene atithandizira kuno kumpingwi. Bungwe la Blantyre Water Board mogwirizana ndi Feed the Future aperekanso chlorine ndi makina osefera madzi zomwe zipindulire mabanja opitirira 2 million mu mzinda wa Blantyre. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Adindo mboma la Thyolo ayamikira ntchito ya tiyambe yomwe ikuchitika mbomali ndi la Mulanje kuti ili ndi kuthekera kupeza njira zokhazikika zothetsera nkhanza kwa amayi ndi wana. Mfumu Masai ya mdera la mfumu yayikulu Kwetemule ndiyo yanena izi pa msonkhano odziwitsa wanthu kuyipa kwa nkhanza kudzera musewero la chitukuko pamwambo omwe bungwe la Art and Global Health ArtGlow linakonza mogwirizana ndi kampani ya Eastern Produce. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri mulipotiri. Mfumuyi yati milandu yokhuza nkhanza maka za mbanja yachepa ku mabwalo zomwe zikupereka chiyembekezo ku ntchito yolimbana ndi mchitidwewu. Project imene itabwera panali ana amene anayima kuponda masewera mbuzi nakukhaosa bwinonso koma atabwera ndi project imene ikuwaphunzitsa anthu akumbuzi inenso nditayilandira nayo nakaya ana amene anayima kupita ku sukulu pakali panonse anabwera ku sukulu anopoti ngati nekuti milandu ngati zimenezo zokubalola ngasizi kufika chifukwa cha project imene yatithandiza kutetezera zinthu ngati zimenezo milandu sikubwera aliyense amene amachita nkhanza kubanja ngakhale ana atabwera project imene ndikuwayankhula chilichonse chasintha. Polankhula pa msonkhanowu mkulu woyang'anira ntchito za chisamaliro cha anthu mbomali Happy Katimpwa wati ntchitoyi yathandizanso kulimbikitsa ufulu wa ana. Kutengera ndi dera la Thyolo inazungulidwa ndi ma tea estate nawo anaso akupezeka mu dera la ma tea estates nawo makolo amatha kukhala ndi mavuto amene amatha kulimbana mkati mwa nyumba mwawo zimathanso kusokoneza ana amene tili nawo mbanjamo. Ndiye kubwera kwa tiyambe project ikuthandizira kufalitsa mauthenga kunena kuti ana kodi tingasamale bwanji komanso nanga iwo anaso foti akumapezekamo amathanso kupanga kumvetsa kuti kodi maufulu awo amayenda bwanji. Mkulu wa ArtGlow Roger Piri wati ntchitoyi ikugwiridwa m'madera ozungulira ma estate omwe ali pansi pa kampani ya Eastern Produce Malawi. Ife nayo ndi bwino kwa basi ndi makomiti ako mudzi fati magwira ntchito ndi ADC AVDC komanso kuli makomiti ena ndi ena amene ali kumudzi kuno kamene magwira ntchito nawo ntchito ngati komiti policy
anthu amene tidabwera anali oyambirira kuafikira kualongosolera yolinga yathu ndipo iwo anali anthu odzipereka kwa basi kuti agwira nafe ntchito anthuso akhala agwira nafe ntchito komanso anthu ena okhudzidwa ngati aziphunzitsi komanso anamkungwi komanso mafumu takhala tigwira nawo ntchito bwino ndithu kwa zinthu zambiri zimene zimachitika mprojekti amapanga ndiwo ife timangoawunikira kumagwira nawo ntchito komano zinthu zoti zogwirizana ndi anthu kumana ndi anthu ndi zina ndi zina amapanga na anthu akuno kwako. Iye ndi ndime yachiwiri ya projekti yomwe igwiridwe kwa zaka zitatu maboma awiriwa. Ndipo mbonkhani za masewero mfumu ya mumzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yati igwirira limodzi ntchito ndi adindo oyendetsa masewero a mpira wa manja kuti magulu omwe ali ndi kuthekera kuthandiza masewerowa ayambenso kuthandiza matimu a mumzindawo. Osman wati mzindawo zaka zambuyo mwakhala ukudziwika bwino kwambiri ndi masewerowa koma pano zinthu siziti choncho kamba kakuti mzinda wa Lilongwe ndi omwe ukuchita bwino. Mundu ukakhala kholo kapena mfumu umafuna china chonse chizikhala chabwino and ife ndilotolatu kuti Blantyre izikhala pa number 1 so ine sindingakhale dolo matimu akuno kukhala makabeya so tikufuna kuti andizizi kundibweteka kwambiri chifukwa ine aliyesa mazozi netipo kwawo ndi ku Blantyre kuno so netipo ya ikupita pansi choyambirira tikupanga organize ndi netball association yakunoko kumwera kuti tikhale pansi tipeze njira zoti amene aswalolerepo kuthandizira kuti matimu amene wawa achite bwino chifukwa ukaonesetsa kuluza komwe akuluza pena magames ndaonera kwambiri ndi energy ikuchepa energy mabwera chifukwa chani zokudya zabwino pakhale kantonyo sona kuoneka asikana athu akusowa ntonyo akumachita kukhala ngati anali kochezera ndi angofikira ground pomwe azathu aja ukafufuza akumakhala mwina 4 weeks or 3 weeks ali mu camp so ndizosiyana abe mungoza kuona tinaonera yanda 21 ija unaonanso zomwe zinachitika Brigos inatenganso chiko chicho sikuti ndi madolo eya koma chifukwa ndi ntonyo pafupi panopo tili pa kampeni yonena kuti maground wonse amaskulu pazikhala netball court komanso pazikhala football pitch ni kampeni yomwe ilipo ndimoti mwina matsiku omwe akubweramo tsogolomo ndizakuyitananso ndikuwuzeni chomwe tikuphika china chomwe chitathandizire kuti ma sports discipline akumwera kuno akwere kwambiri ukuziwa ineyo ndimakonda sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lakhazikitsa mitengo yatsopano yogulira mbewu kwa alimi kuphatikizapo chimanga. Msika wa fodya wa chaka chino autsekulira lolemba sabata yamawa. Ndipo munkhani za masewero konsolo ya mzinda wa Blantyre yati igwira ntchito limodzi ndi adindo oyendetsa masewero a mpira wa manja kuti magulu omwe ali ndi kuthekera kuthandiza masewerowa ayambenso kuthandiza matimu a mumzindawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa nbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, mawa bwino.